Lithambamile, lithambamile bangcwele, sithathe lethuba sinibingelele, sinivusele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu bazalwane, sesibuye etinkonzweni kuyokhonta kuleli langa lamhlanje kube mnandi kwathi qhu sisakhonta inkosi yasezulwini. Eh namhla ke entsambama ngithi singakagobi tinkophe asimane sithola umkhuleko netifundo nje tantsambama lese sitawusukusula ngato eh silale sicabanga ngato sibrakethe lelanga lethu ngato eh kulentsambama yanamuhla ngiyacela sithandaze. Sithandaza egameni laNkulunkulu Uyise neNdvodzana naMoya Longcwele. Amen. Babe lolungile siyabonga Nkosi. Sibonga Jehova kusigcina kwakho. Sibonge babothu lonamandla onke. Simemo sewekuthi uyeta masinyane. Uta ngemafu. Sikulindzele uNkulunkulu wethu lonamandla onke. Kodwa sikulindzele nje Nkosi asilibali kuvangela asilibali kuthandaza sinxusela abantu bonke Nkosi ikakhulukati thina bantu labangaphandle kwaIsrayeli kwekuthi Nkosi asiwuqonde lo musa lomkhulu kangaka Nkosi losentele wona kwekuthi Nkosi baka-Israyeli ngesikhathi basanziyanziya kuvuleke amathuba ethu kwekuthi Nkosi Jesu livangeli lifinyelele nakithi Baba wethu lonamandla onke siyathandaza ke babe nanako baka-Israyeli siyababonga sibathandazela sibacelela umusa kwethu Nkosi Jesu ngakuvula eh emathuba lafanana nalanga bavulele thina bantu labanye ingathi Nkosi bangasithola sibusiso nabo bangalahlwa uNkulunkulu otonamandla njengesive sakho Busisa ke Nkosi lentsambama bonke labaphume baye etinkonzweni nalabo Nkosi labangakakhoni kuya ngenxa yetimo lababhekene nato nalabo ke Nkosi labe baphathwe buvila bangakhona kuya enkonzweni sibanikela kuwe Nkosi kwekuthi Nkosi ungakufaki kwenetiseka ngekhathi etinhlitiyweni tabo ungakufaki kwesutha ngekhathi etimpilweni tabo balambe lonke leli viki bome lonke leli viki baze bafike la khona nkosi bahlanganyela nalabangcwele bakho khona la batakwenetiswa khona babe siyathandaza ngoba sibahambi lapha emhlabeni asifuni uNkulunkulu ukubabona basele asibafuni futhi uNkulunkulu ukubabona bakhala kodwa kunaloko nkosi sifuna ukubabona singena nabo ekhaya laphakade babe sikhathi lesi sisatofunda live lakho yehlela ngakithi moya ongcwele usikhanyisele ebuso bakho bumengetele etikwethu ngaKristu Jesu inkosi manje naphakade amen sihlangane ndzawonye njengemtheni waNkulunkulu sisemkwababa ekutomdumisa nekutombonga nekutewukuva livi lakhe lengcwele nekutewuletsa tidzingo temhlaba nekutewucela umsa wakhe kutsi ngendvodzana yakhe Jesu Kristu nikele umsebentela Leli lilanga lelentiwe nguSimakade ukuthi simkhonte simdumise kulo. Nkosi vula imilomo yethu ukuthi silidumise silibonge ligama lakho. Akuthi uyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba benginjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyawuba njalo kutabe nini nanini amen. Dumisani inkosi asitihlole sivume amaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu. Sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu. Sithethelele konke lesekwencile usente sikhonde ngekhamba lokusha kute ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla sawukele uthethelele tono tethu sigcine ekuphileni lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Lihubo lelimiselwe lentsambama yanamhlanjena lihubo 21 Psalm 21 beginning with verse 1. Yebo Simakadze, inkosi iyajabula ngemandla loyiphe wona. Kukhulu kangakanani kujabula kwayo ngekunqoba loyentele kona. Uyiphe sifiso senhlitiyo yayo futhi awuyigodlelanga leyayikucela ngemlomo wayo. Uyihlangabete ngetibusiso letinalokuhle, wayethwesa enhloko yayo umqhele wegolide lelicengekile. Yacela impilo kuwe wena wayipha tinsuku, yacela impilo kuwe wena wayipha tinsuku letindze phakadze naphakadze. Tidvumo tayo tinkulu ngenxa yelusito lwayo. Uyinike ludvumo nebukhosi, wayenta yabusiseka eh, kakhulu kute kube phakadze. Uyitfokotise ngenjabulo ebusweni bakho. Inkosi yetsembele kuSimakadze. Ngenxa yesihawu salosetukako konke ingeke itanyatanyiswe. Sandla sayo siyawutibhatsama tonkhe titsa tayo. Sandla sayo sangesekudla siyawutibhatsama siyawubhatsama bonke laba kutondzako. Mhla kubonakala wena uyawu uyakubashisa ngembawula levutsa kakhulu. Simakadze uyawubacedza ngentfukutselo yakhe abaqotfule ngemlilo. Uyawubabhubhi uyawubhubhisa intalo yabo emhlabeni. Uyawubhubhisa intalo yabo emhlabeni, ushabalalise nebantfwana nebantfwababo emkhatsini walabanye bantfu. Noma bahlosa lokubi ngawe, baqonda baqondze kukugangela, kodwa bangeke baphumelele. Uyawubenta babaleke, ubadubule ngemicibisholo yakho. Yebo, Simakadze, awuphakanyiswe emandleni akho. Tsine siyawuhlabela sidvumise emandla akho. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo tebe nini nanini. Amen. Genesis chapter 15 verse 1 to 8. That is the first scripture reading. Emva kwaloko livi laSimakadze lefika ku-Abraham ngembono. Thank you. Lathi Abraham ungesabi ngisihlangu sakho umvuzo wakho utawuba mkhulu. Kodwa Abraham wathi, Awu Simakadze Nkulunkulu, utangiphani ngobe seloku anginemntfwana. Indlalifa yami utawuba ngu-Eliyazare waseDamaseko. Abrama waqhubeka wathi, Asewubuke nje, awungiphanga talo lesisebenti lesesi lesesitalelwe la endlini yami ngiso lesitawuba yindlalifa yami. Livi laSimakadze lathi kuyena, lowo muntu angeke abe indlalifa yakho kodwa yindvodzana yakho lephuma elukhalweni lwakho letaba yindlalifa yakho. Simakadze wamkhiphela ngaphandle wathi, wathi buka etulu esibhakabhakeni ubale tinkanyeti nawungatibala. Waqhubeka wathi kuye, nentalo yakho ke iyawuba ngawo. Abrama wakholwa nguSimakadze. Ngenxa yaloko Simakadze wamemukela ngekutsi ulungile. Wathi kuye, NginguSimakadze lowakukhipha e-Uri yemaKhaledi kutsi ngitewukupha lelive libe lakho. Kepha Abraham wathi, Nkosi Simakadze, ngitawukwati ngani kutsi lelive litawuba ngelami? Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yemvangeli Mateyu longcwele sahluko 12 verse 33 kuya ku 37. Matthew chapter 12 verse 33 to 37. Nangabe sihlahla simnandzi netitselo taso tiyawuba mnandzi, nome-ke nangabe sihlahla sibi netitselo taso tiyawuba timbi, ngobe sihlahla satiwa ngetitselo taso. Nine ntalo yetinyoka, Ninga ningakukhuluma kanjani lokuhle nine nibabi kangaka nje? Ngobe umlomo ukhuluma loko lokugcwele enhlitiyweni. Umuntu lolungile ukhipha lokulungile engungwini yakhe lelungile, nemuntu lomubi ukhipha lokubi engungwini yakhe lembi. Kepha ngiyanitshela ngithi ngelilanga lekwehlulela bantu bayawutilandza ngawo onkhe emagama lalite labawakhulumako, ngobe ngemavi akho uyawutfolakala umsulwa nangemavi akho uyawulahlwa. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, once again, silapha Nkosi siyatibongela lokwekuthi uNkulunkulu usicacisele kwekuthi Nkosi indzaba lenkulu isekuthenini engungwini kunani ngoba lokusengungwini Nkosi akufihlakali kuphuma emlonyeni. Kuthiwa Abrahama kusho livi manje lithi wamukeleka ngokuthi ulungile ngoba wawakholwa emavi aSimakadze. Babe wethu lolungile siyathandaza kwethu Nkosi sente silungelane nawe usilumule Nkosi etintweni letimbi usifake ekulungeni kwakho lokumangalisako ngaKristu Jesu inkosi manje naphakade. Amen. Aze simane sijike emakethe siyabuya masinyane bangcwele. Amen. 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 Amen.